12 neu 1, 2 sungah bang ci a le, na pumpi uh a hingtangin biakpiakna ci na. A hingtang biakpiakna ci mawk ahi ve. Tangtawng hih biakpiakna cih takteh gangawh biakpiakna gen ahi ve. Pasian i nuntakna i piak takteh mei-a hal dingin i pumpi a hingtanga piak ding. I kha bek hi lo, i lungsim bek hi lo, i social bek hi lo. Hih pumpi ngiat zong a hingtanga piak dingin a hong gen hi. Tua pumpi nih a kigawm takteh nupa suak ahih leh khat zawzaw pen haltum ding hi lo hi. Ka gen nop bang le khat zawzaw haltum ding hi lo hi takteh pasal in zong zite thu zawh lo sel lo ding maw, kimin tuak ding cihna hong gen zel ahi tun. Zite hal dingin pasalte hal lo ding ci hong hi tuan lo maw. Gen lo le sia. Ken ka, pawlkhat ten bel tua cih dan pum khat ahih teh hih ci tuan leng nupa khawng pum khat ahih teh a pasal vangam a tun le zi zong tung buang le mate. Tung kei le bel a lang tung suak ding ahih teh. Te hih tengah i Sunday ni-ah a paitawpna i et teh angzat vai genhuai lo ci. Pawlkhat ten angzat vai khawng nu le pa omkhopna vai khawng biakinn sung khawng genhuai lo ci. Ang Lai Siangtho in ah genhuai sak maw nupa tate in koici khanto a, khangnote in koici khanto a, innkuan sungah koici khanto ding cih pen, tua a siangtho a Khristian kitenna hi zong mate kizopna tungtawna pawlpi hoih, innkuan hoih hong piang ding. Tua hi tak ciangah hiah angzat vai genhuai lo, zathuai lo cih dan ngaihsutna nei mi tampi om hi. A kitensa, a kitengsa nupate in cidamtak le kipumkhattak a angzat ding haksa a sakna uh om thei hi. Tua mah bangin naupangte nangawn zong angzat siamna tawh Khristian innkuan hoih suah theih dan khawng kihilh kha lo hi. Lai Siangtho in hih angzat vai kiciantakin hong hilhna tungtawnin mihingte in zong lungnopna sang pen ngah theih ding le hong piangsakpa hong silpiak lian pen ginatak le zahtakna tawh i zat ding hong deih hi ci hi maw. Hih tengah kei hih tengah tua i lesson tungah ka kup nop a bang hiam cih leh i pawlpi sung khawng khat veivei biakinn sung khawng nu le pa omkhopna vai kigen ngei vet lo e. Thupi kisa lo maw, ahih kei leh zumhuai kisa zaw maw cih thei khang mate. A hanga Lai Siangtho in ah tua hoih taka i genna tungtawna Khristian innkuan hoih suak ding. Tuate Pasian i hong piak bang cia le hih tengah silpiak lian maw, tua pen hoih taka kizang thei ding hi. Nu le pate in ah koici zat ding, tuate nungak tangvalte in ah koici zat ding cih khawng zong Lai Siangtho tungtawna kipattah ding hi cih khat tua bang ci-in ah i mu hiam maw? Biakinn sungah tua bang gen khawng kilawm i sa kei hiam, ahih kei leh kilawm mawh kei ci hiam cih khawng dotna hong dong nuam ing ei. Zomite nu le pa vai bang ci ngaihsut le kimuhsak nawn lo cio. Aina, Nu Cing, nu hun laite nupa kimawng muh nuam lo. Aina, kamsiatna kituat ahi ve. Iang Hindute bangin ah bia uh ahi ve. Tuni tua vai gen dih takteh Pasian ah letsong a hong piak pen amah i sianthosakna tawh kituak a i zat leh a siangtho hi in, amah i phal lo a i zat leh a nin ahi ve. Tua hi takteh hih tengah Hindute bangin ah pasal a khawngte suang tawh bawl in, numei a khawngte pasal suang tawh bawl in, tua pen bia uh in ah sitah phiyawng dai vak pan vai zizi moi khawng pia uh ahi ve. Zomite kikhaina. A kammal ngai zong gen lo ding hi limlim ahi Zomite. Zahpih zahmawh a cina. Tua kha kimawk gen lo ahi ve. In tuate hangin a na thangpi hong simsuk datdat maw. Tuate in i lungsim hong zem. Khristian i suah hanga Pasian hong piak hih silpiak manpha pen i muh siam ding zah a kimuh siam lo cihna ahi ve. En ci takteh gentehna na ei ciam dih bang bawl hi ve maw. Ne ding a lah sa hi na, pai ding a lah, ne ding a lah su hi na, pai ding a lah sa hi a cih se khawngte bang i lungsim lak ahi ve, i lungsim tawngah. Numei van pasal van cihte pen thanghuai nin cih concept te tong kipan tai ve. Tua ahih mana kihopih, kigen hi, tua kisai topic pen kuaman gen nuam lo. Gen masa, nu le pate hong gen masa lo. In sang i kah tak ciang siate hong gen in ah, hih pen tua ci, hih bang hi, hih bang hi, nau hih bang hi, kinei thei hi. Tua manin nau nei thei lo in, tua bang, tua bang kidal ding hi ci hong gen takteh, lo kivai lua, siate hong pat ta na, kici kik lai lo maw. A ciang khat amau biological le ci maw, ei i pianzia, i pianzia kitheih ding a hong pat ta ciang pen hong pat ta ding maw, huai pen gen ding mah maw. In Lai Siangtho a dongkhakna pen ah, Pasian Lai Siangtho piak kei leh lawng lo ding, sua lo ding. Touch not. Aina, lawng lo ding, hong phal takteh lawng ding. Tua pen a siangtho hi. Aina. In tua tak sai gen dom na. Hih tengah i kikup ding hong behlap leng maw. Hih tengah pawlkhat tenah ganhing vai sa maw, nu le pa omkhopna khawng. Tua ciangah neu seh e. Tua gen ding khawngah zong tuat lo ahih tak ciangah, i tate biakinn sung khawng ahi zong inn sung khawng tua dan hilh lo ahih ciangah amau uang zaw thei. Ahih kei leh tu laitakah i theih dingah nu le nu, pa le pa khawng a kiteng thei ding khawng mah sa. Bang hang kihilh lo hi ven. Ahih tak ciangah amau a muhna le a zakna tungtawnah tua ci om zong hi thei. Inah ka sangkah la na khatah ci ni maw. Ka siapa unah ni hih Christian ethic hong sinpih ciang bang gen hiam cih leh, Zangkong ah ko Kawlgam mi pastor bekbek a tul val bang ka kikhawm uh ci. Tua ka kikhop uh ciangah Mangkangte inah tentan hong pia inah, hih nu le pa vai hong gen in, tua khit tak ciangah ka kamphen nu inah phenphen. Tua ciangah numei a dam lote mate, tuni tua tawh kisai gen dihte hong gen ning maw. Numei a dam vet lote inah a pasal i na tui pen dawnsak ding hi ci ve. Tua cihte ka kamphen nun gen nuam lo phui cinah, a gen nuam vet lo ci. Tua cih tak ciangah a Mangkang pa inah lamdang sa inah, bang hang tua ka gen gen lo na hiam? Cil khawng phih mang inah phui ci kei inah zum kei ci. Bang hang tua ka gen gen lo na hiam? Bang hang nui na hiam? Ci na han inah ko a pa uh a siam zaw deuh teng bel nui ngeingai ung ci maw ka siapa un. Cihnopna ei Zomite ahi zongin ah ei Kawlgam mite in tua pen i gen dinga tuat lo a hoih lamah lak sawm lo inah bangcia tua dana tuat. Tuate aman bang ciam cih leh pasal a dam vet lo pawlkhatte natna mel la nei lo gawm gawm cih khawngte inah a om khop uhte a numei a tui pongman a dawnsak ding hi ci hi ve, kal nih bang. Tua hi leh a tha pongman ding hi ci, tha kisam. Ahih kei leh tua dam lohna kisam hi ci. Tua dan a gen uh teh maw, ei bek hi lo, ei hih teh a Zomi theng bek hi lo inah, pastor pipite inah zahuai sa maw, ganhing vai sa inah nuihsan uh, zumhuai sa, kamphente nangawn in. Tua dan a om ahih tak ciangin, tua leh koici lehang, tuate koici zat theih ding maw, a hoihna lamah koici zat theih ding Pasian in silpiak lian mahmah hong ci ahih teh, tua i zat theihna dingah koici sin ding ci ni, koici banga a hoih lamah i muh theihna dingin ah kikum thei ding hiam aw? Kum dih uh aw, nupi papi vive te mah tawh. Ahi mang gawp dan khatah om loh ding gen zaw hi ve. In a laibu pen ciamteh nawn lo, a yang sim kha ngei ken. Ahi zongin ah tu laitaka ei Zomite in i maizum seh le i tate i gen loh pen sangah amau phun lian takah na sin. In ah koi bangah zang hiam cih pen en thei lo. Zong thei nawn lo ding, i tate khang a maw en thei ban nawn lo ding. Ahi zongin ah hih pen hilh ding a kilawm ciang khat bel nu le pate hilh leng pen hoih zaw inteh cih khat pen ka lungsim sungah om. Ahi zongin ah omkhop dan a style ci mai nin tua pen kamsang nun pen a genna khat om mawk ei. In tua thangpi gen tawh kisai tawm khat Lai Siangtho in a gen kei leh bel kei bang kidop ding tuat maw. Ahi na, Lai Siangtho a gen lohte pen tawm khat thuk lut nawn lo ve. Min pen amau siavuan lai dan ahih kei leh hih mihingte pianzia pan hi a, dang source pan zong kingah thei ding tha om nading maw. Gentehna bawng pan a luangkhia pen bang teng a le nawitui le zun ahi ve maw. Dam nadingin nawitui kidawnsak in, a zun bel kalate bangin bel a dawn om ahi ve dam nading uh a. Yang Pasian a nawitui gen bekin bawng zun na dawn ciang ngei lo i ciang a tua pen ei Lai Siangtho i taih kul zia le maw. In tua pen a ta lampang hi lo zaw in, numei pasal, numei hihna kithei ding, pasal hihna kithei ding. In i kiten takteh pasal in ah amah hat lo, numei hat lo leh koici ding cih pen ei nupa kalah kiho ding hi ta maw. Numei ngap lo in ah ana tawh buan cih hong hi thei lo zel maw. Kimin tuak ding e. Tate ang gen nuam e tuni self control le pumkhat sa khat suan ahih ciangin a power pen equal taka zang khawm ding. A nai cian ngei lo ding. Ahi na, numei hat mahmah ding, pasal hat kei leh bang ci ding. Numei standard zui leh khem zo ding ci maw, cihte mutuality ci-in ah lungsim kikim taka vaihawm khawm ding cih lampang ah hei zo ni. Kha le, tua pasal hih kizopna, numei khat le pasal khat kizopna hangin biakna lamah i theology ah Pasian thu i theihna bangzah tang thu lutpih ding hiam? Ka bang hilh khol lo ci nei, khangluite bang. I pate hong ngen ni, nute ngen, zi neite le heaven tawh lawm ngai lo ni hong ci khialkhial le lina. Kei hopih khat bel nei veng ci leng. Ka va dong pah dih a hi ziau ve. Sa yang in a bang va dong lian in, nitak a hong ciahpih pah viauviau lele. I ang a lumkhawm pah sam lo maw. Kilei tak ciang a hong kilumkhawm sak maw. Tua pen sa yang in a. Tuhun takte khit mi mahmah dan ahi ve. Min a sensen a, zi thawl pian tua khit tak ciang a, kilei in tua ciang a, biakinn a kiteng in tua ciang a, a vai kuang hi nawn lo in, mi khua takte bang cia sa yang in a zang in. Kipi tawh, kilei tawh, kiten tawh. A vek a gawm ziau zong hun om ta maw. I tua ciang lo gen nuam hi keng, gen nuam pen bang hiam cih leh, nupa i kitheih Lai Siangtho sungah Adam in a zi thei ahih manin bang ci a leh, Adam zi thei ahih manin bang ci, ta nei a ci mawk ahi ve. Thei kammal a zang kikkek ahi ve. Mangla zong no kammal a zang ahi ve. Thei. Ken ka zi thei in, ka zi in kei hong thei in, suan le khak Topa hong pia. Tua bang pen Pasian i theih a, en zong Pasian i theih leh, Pasian ei hong theih leh, i sung pan a gah khia ding hi. Cih pen tua kizopna khauh mahmah pan hong piakhia thupha pen hong kimukhia thei ahi ve. Elkanah in a zi Hannah thei a, ta Samuel ngah a, ci-in gen sung ngelngel ahi ve. Mazih pasal khat tawh kithei ngai lopi-in ta nei a, ci-in gen suk in. Tuate Lai Siangtho hong gen suk in, amaute in nangmah hong theih nadingin, theih pen ei Zote a le Mangte pen kitam khai lo maw. Theih pen hih mittung sia a theihna ahi ve maw. Lungtang tawh theihna tuam ahi ve. I cite theih takpite, aina Pa Lian Cin Lian. I cite theih takte kilumkhawm ahi ve. Tuni i lesson en lecin Solomon kumpipa bang ci a le, a nawi kikal ah ka lum a, tua zan tawntung i musak hi ci liang ahi ve. Tua kitheihna meh. Pasian i theih leh tua level ding hi zen ahi ve. I telsiamna tu. In tua pan teng khasa lang et kul e. In a mihing lam pan a thei mahmah ni a, Pasian la i bulh thei lo tak ciang a, tua ciang a i theology hong man thei na lo ina. Pasian i theih bangmah in, Pasian itna in ci. Pasian it bangmah in Pasian i theihna zong tua bangmah hi. Cin Lai Siangtho mun tampi tak gen. Kha le tua tuk sai gen beh om dia. I uang gen nawn sai dia. Pakai lo khai. Den sim to lai ni maw le, den a i gente malep kha pakhang ina. Kei ciang tung i le. Tuesday ni a. Monday. Keng kita. Sorry. Tam khat keng pian. Ni, Wednesday ni a, ni le. Ka zi pen bang hi cia le. Ka zi pen ka garden hi ci, ka huang hi. Huang hi ci pen bang le, garden ci pen hih huang dai, lopa bek om pen a ki-um ken lo ahi ve. Phak dan. Aina i lungnopna, i muhnop pakte, i muhnop ganhingte a kimuhna phak garden pen a gen ahi ve. Tua leh bang gen nuam hi ding. Ka lawmnu pen my garden ci mawk ahih takteh. Dim eh, nang garden uk na hih takteh dong ni. Pau Kim in nang hong saksak zel ia. A tua hi ve Solomon kumpipa in ah Shulamite nu tawh a gen tak a zi pen, Shulamite nu pen ka huan hi. Hai le, tawm khat ka bia siam ahih kei leh, zol thugen siam teng gen beh dih ve ua. Kei tat pawl siam lo ka hih ciang a. Ken cheh thei lo ka hih ciang a. Nei ci o. Zan nitak lam ka huan sung ka pai leh kanbongte pen sel lel ne ding, ne nuam lua ka sa, en en zen pah maih sa lua. Nak lim tuak lua dawng kingkeng. Tua leh zan khat thu a bilpi na gaihsak. Nak hia hei bek kai ci ding thei lo maw. I cite pen i pak i huan hi dingin mi khat in ah na zatsak leh bang i ci tam. Na phawk thei na tua. Sawlungkui pak kammal zatte. Tulcin. Mangnu bang mi khat na san bawl ngah ci maw ding. Temta maw. A su chinte bang. A lawmnute mi tawh khia pasal hong tawh khia huau leu. A pasal den tem lai in tat pah hialhial lai ve. Dena i gai sel bang cia le. Nupa kikal kihazatna in ah hankhuk zah in lauhuai hi ci zen ai ve. Ka zi pen ka huan hi. I lesson gen hi na sa le Pasian lungnopna namkim hong pia. Nang tawm in na bawl theih loh lungnopna. A dang i le gen bemna tua tak sai. Don nang, don nop phat ah. Ei pen bang hiam cih leh ei Zomite i gen loh hang bel a sim tham a, ahi thei vive ci ni in ah. Ahi hang Mangte pen tua dan hi lo in ah. Ahi zah mah khat vua pulen tak a gen. Tun tua i lesson tungtawn zong pulen tak a gen ding dan ah no dotna ahi zong kikupna khat zong om. Ahi hang kidawng mel lo in, ahi hang i lungsim sung bel a siamsa vive, hi tek ding hi ve. Tua hi leh hih tawh kisai pen tuni lian in a Mangte biak va kikhawm in kikum leh va za leng puanen tak gen ding uh ahi ve. Ei pen puanen thei lo, puanen ngam lo. Tua hi leh i pawlpi in ah koi a, koi zaw zui ding. Tua khat zong theih huai sa hi. Bang hang hiam cih leh tuni dong ciang kei ka hi zong a pen ka tate tungah hih pen puanen tak ka gen ngam loh thu khat zong hi zel ahi ve. Tua pen koi bang dan in ah zui leng a hoih tam cih khat zong a masa phial a dan khat tawh kibang kik neu nau zui. Mangte tawh kithuahna tawh kituak in i kizep kul ding ahi ve. Mangte tawh kithuah leh i open kul maw. Zomi bekbek leh zong Zomite bel a gamtang in ah en gen lo. En nuntakpih vet in gen ding a tuat lo. Mangte bel zong gen la gen ding hi zong nuntakpih ding. A tuni a lesson sung en leng in ah ka huan in ah ci. Ka huan in ah kikalh cip hi, ki shut up hi ci ahi ve. Midang deih nawn lo maw. I huan pen mi hong pai hong hawh ding deih nawn lo. Ki shut up hi, tua khit takteh ka tuinak pen ki seal hi. Ci siset. Numeite pen pasalte in Sulamite, Solomon kum pen a Sulamite nu pen a mai huan hi in ah kong kikalh cip, midang lut lo ding. Tuinak hi in ki seal, kiciamteh cip, midang in lawng thei nawn lo. Password nei dan ahi ve Solomon kumpipa in ah Sulamite tungtang ah. Tua hi leh hih tengin bang gen nuam hi ding. Neu gen ding nang dai pian cin tu teng. Nembawi. Neih kop ding hi lo. Tapi a Gen Z mahmah hi ve. Gen Z kam maw. Zite pen midang tawh neih kop. Numeite zong pasalte pen neih kop ding lo maw. Pasal hong vakvak ding, nai thum nai li khawng ciah dingin hong tunte gim tuak lo mahmah ding cih khawng pen numeite dam a teng ka sia maw. Ai na. Kimuan mawh nading peuhmah gamtang lo hi lim phot ahi ve. Va tang ding bang hi ding bang phawk kei ta tek ngaihsun. Muan mawh ding lim a gamtang lo ding. Nupa kal hi mawh cianga. I huan sung khawngah khekhap khawm nuam sel lo ding maw. I khap bek om ni om leh. Pastor Khup Suan, thu gen nuam nia. Huan ahi leh bel dai kaih kul ding ahi ve maw. Dai kai maw kai ve. Dai kaih kul ding, tua dai zong bang dai hi ding. Gua dai maw, sing dai maw, sik dai maw, cih khat i kaih kei leh. A ut, a pualam pan khawng zong mawk lut thei ding om in maw, ka cih nopna a huan ahih leh, huan zong dai i kaih ciangin ah, a lungchung dia kikai maw. Tua manin ah i dai kaih bang dai kai ding hiam. Denai cih takin a dai kai kei lehang. A ut a nuam in hong lut thei om mawk ding manin ah, i zite zong i dai kaih siam lehang. Tua khat kup beh nuam ing ei. Hih tengah, Solomon a sanggamte in ah, kulh hi ding maw, kongpi hi ding cih om hi ven maw, hih lesson in. Kulh hi leh bang hi ding a, kongpi leh bang hi ding? Gentehna pasal tawh kiten ma in ah kulh hi leh bang ci ding, muanhuai ding maw, ahih kei leh siangtho ding maw, ahih kei leh kongpi hi leh kua teng lut ding maw? Tua hi tak ciang a hiah i et takteh, kulh leh mikim angzat suak ding hiam, kongpi hi ding hiam? Nupi khangham khat adingin a pasal neih dong siangtho hi leh kulh hi ding, kulh hi ding hi. A kiten dong mah siangtho hi ci-in a mopa'n ka lawmnu a ki-umcip huan a kineituam tuinak na ci hi. Ama theihna tungtawnin ki-itna bek tawh kiten ding a lawmte tungah thu hilh tawntung hi. Solomon La sungah Solomon in Jerusalem tanute tungah kiten hun a cin mateng itna thubuai ahi dia. Buai lo dingin thumvei sitset thu hilh hi. Hoihtakin kam kiciamna tawh a kiten theih dong a cihnopna hi ci. Hih tengah, dena i gen masakah nupa vai gen hi viang maw? Tua khit takteh, uang zat lo ding ci hi ve. A hangah a thu theih kul e. En pen khatin a thu hoihtak gen leh a uangsa kha pah lian e. A sia lama tuat pah lian. Hih a ngaihsut dan man kei ve aw, tua ci ve aw kici e. Tun nasepna khawngah minam dangte tawh kiho lehang, Mangkangte hi taleh, Benete khawng hi taleh, kiho lehang, nang kum bangza lawm ngai, kum bangza numei tawh pasal tawh omkhawm ci pen amau siangtaka gen ngam e. Ei miten pen gen khol lo, gen ngam lo maw? Tua tak cianga, i lungsim zong pen siangtho lo ve. Khat ngai inah a dang khat ngai cih khawng siangtho vel lo maw, puan len lo. In minam dangte pen tua dan hi lo. Inah a lungsim uh siangtho suah tua hanga. Ka cihnopna, i genna tungtawna zang pah ding hi lo inah i theih kul. A sia ahi zonginah, a hoih ahi zonginah thei ding, tua thei lehang koici kidal ding, koici zat ding cih pen kithei. A siatna la thei lo, a hoihna la thei kei lehang en koici zat ding maw? Tua khat zong kisamsa ing. Tua ciangin ah hih tengah kulh hi ding maw, ahih kei leh kongpi hi ding. Kongpi khawng hi leh zong kua teng lut ding mate. Kongpi ahih leh zong a neipa bek a lut kul ding ahi ve. Tua hi tak cianga hih tawh kisai-ah, gen nop khawng i nei beh hiam maw? Solomon i La sungah a kigen hi, hih pen. Ka la kiten ma ahi zongin, kiten khit zongin kong om ding ahi ve. Kulh om ding ahi ve. In tun i zite bang hong kizem cheucheu henla, ei om ning neng ding kizem, mi lak a pai ding ciang hong kiphiat siuhseuh ding, muksan hong nuh ding, mit khawng zem pian kei hen lai leh. Inn pan amau ke mawtaw hawl in tai khi viuviu leh. I bangci ngaihsut tam? Ei kipasal kizem chiuchiu den dingin a zite pen inn a koih den zen dingin a. Ei pen vakvak ding. Ciah khawng ciang ai puan tung khawng a muksan khawng dawk leh. Kulh nam mai bawl kul hi tai ve. I zite i muan mawl kizem khawng ken ta on phing pen ken huing sa liling. Tua pen i kulh hi mawk ai ve, i kham kul ai ve. Lonlon cawncawn a kizep zong kul se lo. Midangte attraction, midangte suailan dingin a kizem, kei suailan ding ciangin kizem le lo. I kulh ai ve maw, ai na. Ai na. Mangnu. I kulh ei tekin innkuan tek i deih dan i lam kul. Tun pan ang sawm bang kizem sisat i cianga. Nungak lak hong kihel leh. A kum a tam, a tam bang lo in a, nungakte zong in sum la nei pian in belh tham sa ding ai ve. Tua cianga, a zin zong tom kulh a lamsak kul e. Nak kizep se da in, papi lo niam. Ci ciang khat e, ei le ei innkuan in kulh i kilam kul e. Bangci ngaihsun au le, hi maw hi lo? Pasian. Ka nuam in, nena tate tung gen ding, kuang ci ding, bang ci thuhilh ding cih pen. Naupang a neu lai in a check sawng velsak ding nu le pa. Pasal pawlkhat pen a na kili thei lo ci mai. Cih khawng om in a zi neihte hih thei lo cih ciang hi mawk in, tua bangte operation atsak ding e. Tuate numeite khawng a na bangci hiam cih khawng hoihtaka etsak ding, tua thu khat. Tuate numeite a nawi hong bawk silte a nute na cian pia ding, a muk dawhsaksak ding, a muk khawng. Amah ta neih ciangah a muk tum mangin a tate in a nawi tep thei lo. Tua hi in a, nupite in a tate nawi bawk ciangin a nawi muk kaikai in ci ding. Thu khat. Tua ciangin nupa omkhopna pen hih banga inn lim khawngah tate tawh nungak tangval tawh lum ngeingai lo ding. Khan nei dingin a, bithiset taka pastor tentan ka deihna uh. Hiaten bang ci hiam? Second hand banga kilui ding hi ci a numei. Numeite pen pasalte talukte puan khawng silh phetphat, lawng pen khawng teng lo ding, second hand banga pia taka kilui ding, nuam taka kimawl theih nading khan hoih, khan hoih nei ding maw. Lungtung mahmah. Tua ding a cian ang pen nuam. Tuate numeite pen kizem lo ding ci hang. Hong kipuah zek leu i tha lo pai. Nepna puan ang khawng, an tui khawng bang, nepna khawng bang. I kipat ding te bel tha kingah pha lo. Kizem pian ding. Nui siusiau pian ding. Puan hoih zong silh ding. A puan pen pa dildel pian. Lup ciang a puan na suah pah lel ding. Pen taka na om ding. Tua hi, numeite kizem ding, salte mai-ah kipuah mah le kithalawp zaw ding ve. Ai, Pasian gen tawh khat a patna lamah maw, numeite nawi hong bawk pian ta, nute in zong tawm khat lawnsak zel ding maw a cih. Minam dang lak bel thei khangin ei Zomi lakah, Saizang mi lakah kei neu laite in nawi hum pen kina gen mahmah hi ve. Ken bang bel kuamah humsak keng in. Pakhatte a nawi hum ngiat, nungak nawi bawk cilte pen a ngah mateng zandel mawk uh hi ve, nawi hum mawk. A tua zong lam khat pan zong hoihna khat bel om le kilawm maw. A hoih kei zongin a lam tua dan in a, ahi zongin, bangci dia zong et lawm lo ve, a taka tua banga hum zaw dek ka lai, lawm nawn nawi bawk kei cin a delh huan, man huan in lawnsak sese mawk uh hi ve. Ina tate zong lam khat pan i theih loh lak pan zong a manphatna zong lam khua thei maw, samsia ding khin sam lo ci khat. Tate a hi lo ciang lo a kizom kei peuh leh ci khat tua gen pen. Ina Pasian gen lo man maw, a man le tui pan ang gen hi na. Ta vekin thei pah lel ni ta maw taw. Kha le, ni li ni a kal to ni. Dena i gen huante le kulte gen takte Solomon kumpipan bang gen hiam cih leh, zi neih mateng kiten matengin siangtho ding hi, ci a gen hi maw, za tomin. Numeite na pasal neih mateng, pasalte numei a neih mateng, zi neih matengin siangtho ding hi, kulh bang kikhaktan ding hi. Kulh hong ding pen pasal, numei, amau gel bek a hong ding hi, ci a tomin gen hi maw. Kha le ta se ni paisung ni leh. Topa hong piangsak pa hong piansak bang, hong silpiak bang pen protect ding, kep ding, safeguard ding hi, ci maw. Tate kisai na, en sung ding na. Ei tanga Lai Siangtho i lesson sia pan bel nupa kikalah Topa hong piaknate hoihtaka kepcing ding a gente pawlpi le Pasian kikala kepcing ding tawh hong hualto ina. Tua bang lote na, midik lote na Pasian gam lut lo ding hi ci-in. Kha le nupa kal tawm khat gen masa phot ni maw. Pasian hong piak pen numeite a tuam, pasalte a tuam. A kibang hi lo. Ei a tuhun takte pa le pa kiteng ei na, nu le na, nu kiteng. Ei a ding bel, zian ci maw ya, a sempi le lai, yang Lai Siangtho kituak a, a sempi lo. Ei na ta pen i mangngilh ngei lo ding. Lai Siangtho tungtawnin i nuntak ding leh Khristian i hih leh nunu papa kiteng thei lo ding. Ganhing tawh kiteng thei lo ding. Numei le pasal tua ngiat pen a khih tua pen i kep cing ding hi. Noah-te hun zong tua bangmah min na dai khin maw. Lot-te hun tua bangmah na buai khin. Tua man Topa in na vat tuk ngiatngiat e. Topa in deih hi vet lo hi na kilangtang. Tuicin tungsak a million bang phial om ta ding pen Noah-te innkuan bek gum zawzen. Muslim-te genna leh na Pasian uh pen ngoltol deuh a ci maw. A ngoltol mah ding hi mawk ai ve. Ama geldan a piang lo hi cianga Pasian piak letsong pen tua dinga zat ding pen en hukna lanna zang hi cianga pungman lo. Sodom Gomorrah zong tua bangmah Topa deih ding ngim mah zang lo hi cianga kat hong kuangsak in San Si tuipi tua nuai-ah a mite a khuapi khiatsuksak. Ina hi tengah gen ve ding i hiam aw. Nupa kikalah Topa hong piak letsong pen hoihtaka safeguard ding cih bang teng kihel tam, Thangpi? Hih tengah nu le pa omkhopna, nu le pa ama lim le mel suna ang kibang lo tegel in kitenna tawh sa khat suakin thumgawm Pasian a kipumkhatna hong lak hi ci. Pasal le numei a kigawmna uh hangin pasal mel a sun mi nungta a thak hong pian theihna ding, Pasian mel a sun mi nungta a thak hong pian theihna ding lampi hong hi ci maw. Hih numei le pasal kitenna hangin Pasian mel a sun mihoih hong pian nading, numei le numei kiteng le hang Pasian mel a sun mihing hong piang diam? Pasal le pasal kiteng le hang zong piang diam maw? Ahih kei ganhing tawh kiteng le hang piang diam? Cih ahih manin Pasian i mel a sun hong pian theih nadingin thumgawm Pasian limcingin nu le pa kitenna siangtho taka neih ding cih hi. Thursday ni-ah kei le tungtawnin tua thupi sa ngei maw? Tulai khangthak a en le hang i tate zong hoih taka i kep kei a i gen kei leh suksia mahmah mate, numei le numei cih khawng, pasal le pasal cih khawng. Tua pen Pasian in na deih vel lo, a deih hileh Sodom le Gomorrah tua siapa hong gen dan a, tuate khawng kisusia lo ding. Noah hun lai khawng tuicin tawh na kisawp lo ding. Tun a thumveina bel bang, kat le meikuang mah tawh hong sawp lai ding ve maw, Sodom le Gomorrah dan a. Tua hi tak ciangin tua pen i tate i phawksak ding nu le paten zong kisam in um ing. A gen beh nop i um a leh gen suksuk ni ei, thupi ei. Gen om na, Kam Tawng. Tua tawh kisai in hiah gupkhiatna thu bek hi lo in, hih USA gamte i mite i numei pasal i omzia ngaihsun leng pen a mi khempeuh phial a nupa kikal vai maw, lawm ngaih vai ahi zong in ei zia le Lai Siangtho tawh kibang lo pen tam mahmah hi ve. Mangkangte khat dong na gei dang na seppih khat dong ziau lecin girlfriend hong ci ding, boyfriend hong ci ding maw? Tua dan vive ahi ve. In tua ciangah tua sungah i naseppihte tungah en i Sabbath thuman ci kei ni ei, gupkhiatna thu zong ci kei ni ei. Lai Siangtho tawh a kituak Pasian i gel khat ahi kitenna numei le pasal kikalah bangci kingaih ding, bangci ki-it ding, innkuan bangci lam ding cih tua thute nangawn pen i gen kiukiu ding thupi ahi ve. In tua ciangah hih a gambuppi a mi khempeuh pen numei le pasal Pasian in innkuan lam dinga thu a piakna amau a mi khempeuh in milip in a palsat hi mawk ta hi ciam maw? Tua tungah zong gupkhiatna thu lian bek hi lo, tuate khawng zong i gen ding thupi sa kei bangin maw? In kei bang ka naseppih Mangkang numei khat hi in. In tua nu pen lawmten gen ciangah hih na naseppih nu pen a zi pen numei mah hi ci. Numei in zi numei khat a nei dan ahi ve. In tua ciangah ken zong ka zak ciangah, "You have a girlfriend?" ci. "He," hong ci ahi ve. "Girlfriend khat nei ing," ci. In tua ciangah ken ni khat ni ciangah hopih in, in amah pen Christian khat mah hi in, non-denomination church hi amah khat. In tua sungah in thu khawng ngen zel, kikhop zong biakinn zong a pai den hi tuak ahi ve. In tua ciangah Christian hoih khat dan a kigen ahih ciangah, tua le nang bang hang Christian khat hi in, nang numei in a lawmpa ding pen pasal hi, pasal in a a zi ding, a innkuanpih ding pen numei ahih kul hi. Lai Siangtho tawh kituak lo in ah, thu um khat in bang hang hih dan hih na hiam ci a ka cih leh, nidang in ah boyfriend khat nei ing in ah, tua pan ah ka kitot uh ciang a ka biang deihtak hong tum in ah, tua a kipan pen ken boyfriend ding a pasal zong ngam nawn lo hong ci ai ve. In tua ciang a tua dante khawng ah ken zong gen suk in ah, tanglai a Sodom le Gomorrah Pasian in ah kat le meikuang tawh a suksiatna pen numei le numei, pasal le pasal mawhna a om hang, a kitenna hang uh hi. Numei le bangzah ta in mawh ta le numei in ah pasal tenpih in, pasal in ah a zi ding in ah numei tenpih le, tua zah dong ciang kat le meikuang tawh Pasian susia lo ding hi. Tua pen ngaihsun in ci a ken gen pia maw. Himah hi hong ci. In ka cih nopna, tua dan mi tampi tak om ei kimpam ah. Mangkangte hi zong maw, mivom bene khawng ahi zong genpih kiukiu ni a ci nuam hi ngei. Ale, application lam maw. A dang el gen dom lam na. Hih teng a khat ta. Hih innkuan vai pen, innkuan sung nuam kei, milak nuam lo. Na ci uh na guai. Kimaitai khol lo ai ve, kuamah hong theihpih khol lo sa, i zite khawng tawh i kitottot khit ciang a, hong maigum ngeungau cihte zong tua bang na hi kha uh diam bel thei lo maw. A maigum na mu leh. Tua i tak ciang a, a dik a Khristian innkuan nuam khat i hih theih nading a, hih teng a, ahi, Pasian hong silpiak pen i kepcing kul, nupa kal a nop ding za a nop kei a leh kiselna piang maw. Khristian innkuan sungah i piahtana pen a taktakah a tua lian hi i cih loh hang, nik le puan khawng tawh a kitawng i phial zong i nupa kal pan kipan ai ve mate. I nupa kal kisenpi lohna pana kipan inah, na zasan meh neng pan, nan tun neng pana kikamtam e. Hoihtak kilungkimsak nupa hileh tua kikamtamna pen om lo ding. Maw, mipil pawlkhatte i gen dan le a experience neite i gen dan ci ni. Ya, papi Pasiante pawl dan in gen dan maw. Ki open lo. A nu ahi zong, a zi ahi zong, a pasal ahi zong ki open lo in. Tua hanga kilem lohna piang, kilungkim lo cih khawng. A tua lian pan hi lo napi inah, a hanga tua neng khat pan hanga kipan, ankuang neng khat peuh, ai kei, puansil neng khat peuh, ai kei leh sumpek khat pek nih peuh tawh kibuai, tua pen a dihkah i pawlkhat ten maw, mipil ten a zonna nupa kal pan hi ci hi. Tua hi takteh nupa kal a kilem nading inah koici le hang nupa kal kilem dinga, tua nupa kal kilem leh pen pawlpi sung kilem ding hi cih. Kei bang hi i lesson tungtawn inah tenkhansa tampi tak omsa ing. Ei nupa kal i kilem loh kiaukiauna hanga i pawlpi sung buaina zong om mai thei maw? Hin khen nih pha den e, a gen. Tu nupa omkhop tawh kisai pen nupa i khit nak leh siangtho taka i omkhop nak leh mawhna hi lo. Hi na hiang ka zak zel. Sabbath ni-a nupa omkhop pen mawhna hi ding hiam cih tawh kei siapan hong dawng leh. Adam le Eve bang ni-a kiteng uh? Sabbath ni-a kiteng uh ai ve. Kiteng cin pumkhat suak hi ci takteh a omkhawm ding hiam? A siangtho a Topa in a omkhawmna pia takteh Sabbath siangtho pen ninsak lo hi ve, a siangtho hi ta hi ve. I hiang lam khatah Khristian nuntakna Pasian thu siangtho khawng tawh kisai in a sep ding bawl ding om dingin a tua lam na hat luat le zong tua a siangtho na sep dingte pen kinilhsiah thei, tua pen kidop ding maw? Aina, nang i personal. Kei hoihsak pongmawk a bel Sabbath ni lo hun dang om het lo hi le bel zat ding ven sin, hun dang om le hun dang zat masak ding hi mai lo ding hiam, Pa Piang? No, tuni khawng na zang sese lo ding e. Hun dang na gel zaw leu cin ci khat. A hun dang na sep gim ci lo dia. In, hih tawh kisai bel kei in hong comment leng maw. Kei muh danah nupa omkhop bel mawhna hi in um keng. A omkhawm zote hoih maw. A omkhawm zo lote lah a hoih pah, a hoih lamah la le maw. A hangah ka cihnopna tua ei nupa omkhawm inah Sabbath ni a kiomkhop pen mawhna kei hi in um keng. A hang nupa lopi omkhopna bel mawhna hi maw. Lai Siangtho in ci ahih teh ei zi ei nu, nupa kithutuak a omkhopna pen tua mawhna hi cih, Sabbath ni-a na omkhop uh leh mawhna hi cih Lai Siangtho sungah om leh bel tua matlap leng maw, tua om kei nak leh bel ena siapa cih dan a val luai gen khak ding tua hoih kei zel maw. Temperance khat na om maw, Nu Thian? Ka zak zelzel la ci mai leng. Sia pawlkhat tenah football cianga a zite keng nuam lo cih khong maw. Tua pawlkhat tenah keng lel in lum lel cih bang maw. Hinah a tua pen a koi hoih zaw dia. Dena ka cih dan a i ki-ap dan maw. Antang thunget dan ahi ve. Pasian nasep di kuan dina antang dan a i kithawi dan a ka zi zong tang vet ning, Topan gualzawhna hong piak dina. Tua lamah i sansak ding maw. Ei Zomite nah numei pa nupa license ngah a kiteng omkhopna pen a nina kituat ahi cianga Sabbath ni siangtho i cih tak cianga tua ni om lo ding hi cih automatic a kikha kingaihsun ahi ve. Ahi zongin tua se sangin Topa na dena sawm nang cih dana ahi thei a hun dang zang zaw leng a Sabbath siangtho le lungsim ei Zo ngei nei background tawh i kuan takteh Sabbath ni omkhawm kei le leng ve lungsim tang suak ve te. Ahi na. A lem nak le a lem hun hun hi lele patau kei bo. Ya, pi hong dot, pi dotna khat ken ka phi nop ah maw. Pastor pawlkhatte pen a zi khawng a ken loh hang min sia sang ciah thei maw. Tua hi tak ciah tua sese sangin ah a zite a daipih ngam lo hi kei le keng lel le maw. A duh ai le ka cite a kisam uh ai le maw. A zite zong tua dan a om sangin ah a pasalte zong keng hen lai le Pasian nasem khawm aite phamawh kei. Ahi hang hi thei leh mate. Tua amau Pasian thu deitaka gen in ah antang lianga in amau nupa omkhop det kei ding zong senpi lo aite a hun dang la le bel kei bang lemsa ing. Kei muhna ciangciangah gospel khawng pai in ah ahi kei le effort khawng bawl in ah pastor pipi khawng a kha mangthang matusa minsiatna khawng liat zawk teh tua sang a zi a ta mah tawh hi leh tua lemsa ing. Ahi kei le zong amau i bangci dia a kitheihsiam a thu kingetsak a a hun dang a zat thei uh leh tua pen lem penpen mate. A hang nupa i khin ahi teh tua omkhop man un lah mawhna hi lo. Omkhawm lua midang tawh omkhop se mawhna sangin a maw. Hoih zaw dingin a kei comment hi ei, kei lungsim a suak maw. No a ngaihsut dan tawh kituak kei le lah. Na na maisak un la. Na bang te lut tan. Tawp na ding gen ding maw. Ei pawlpi diakdiak ah Sabbath ni khawng tangtang kei lo ci biakinn tak ihmut suak na i ci maw, thangpi na tuak cih lo ding na, na kidawm le cin. Sabbath ni khawng a ihmu mute pen zana om mawhte hi ci mawk thei cianga tua na suahtak ding na thangpi phawk un la om khawm se kei un. Kha le lungdam e le tuni innkuan vai nupa kal a i neih Topa silpiakte kemcing ding. Mi piak dih lo, mi hop dih lo. Aina, ei a hi, i kepcing ding. Topa minthan dingin i zat le a hoih in ei si le sa deihna i zuih leh zong silpiak hoih mahmah ta leh ei ci le sa deihna lunggulh luanna a i zat leh zong lauhuai thei zel hi cih tuni teng kansa tua teng ci nei lai lungdam ei. Hello. Tuni gamdang tangthu ding a thulu pen Jesu a dia a kipumpiak ngiat Miguel tangthu gen ning. Miguel pen kum 69 ahi khin napi in ah a thahat mahmah lai hi. A solo lai khat in ah amah in a lawmpa Dino Fanidan kiang panin ah laikhak khat ngah in ah tua lai pen Uruguay gam Montevideo ah Pasian thu hilh ding ahi hi. Amah le Miguel le Dino Fanidan in ah Adventist biakinn om nai lohna tua district munte ah inn khat khit inn khat khit vak kawikawi in ah Lai Siangtho sinpih hi. Kum khat khit, tua zawh kum khat khit ciangin ah Miguel le Dino Fanidan te in ah Lai Siangtho sung Daniel le Mangmuhna sung hilh ding hong kipan uh hi. Tua tawh a kizomto in ah Miguel in ah tua munte ah Seventh Day Adventist biakinn zom a ding hong hanciam hi. Tua teng pan amau i Mangmuhna le Daniel le Mangmuhna a sinna a thuhilhna sung uah mi 16 in a kituiphumna ngah hi. Tua khit zawh sawt loin Miguel in pawlpi mi honkhat le a kituiphum thak mi 16te tawh khan khat sap khawm in ah Sabbath sim in ah Pasian thu sinpih in tua mun ah Pasian biakna nei uh hi. Tua kawmkal ah Miguel in ah ama hun ngah sunsun in ah tua vengkim nai a te pai in ah mi cimawhte, nek ding dawn ding a nei lo, silh ding ten ding a nei lote, om nading nangawn a nei lote kiangah va pai in ah ama i hih theih zahzah tawh va huh in ah va panpih hi. Tua zawh sawt lo in ah mite in ah ama nasepna hong muh ciangin ah pawlpi mite hong kibehlap tektek in ah ama i a khansapna uh ah Sabbath ni ciangin ah kikhop nading hong kita nawn lo in ah Miguel in ah biakinn khat neih zawh nading le mi cimawhte huh nading ngiat innpi khat lam zawh nading hanciam in ah 2016 mission sumpi khenpi khat pen, khenpi khat tawh leitung bup Adventist, Seventh Day Adventist te i panpihna tawh Lathaya Seventh Day Adventist pawlpite in ah tua a neih uh biakinnpi le Lifestyle Center khat a nei zo uh hi, ci-in ah Miguel in zong genkhia hi. Tua, tu-in bel ahih leh Miguel pen a lungnuam mahmah, a lungnuam mahmah ta hi. Ni khat biakinn, a nuan dan tentan pe a piakna a nuanna buk sungah aman ah hih danin gen hi. Ei Seven Day te ngimna, i tupna, i sawmna pi in ah i veng i pamte huh ding, panpih ding i nei lote donin huh ding, ci-in ah a nuan buk ah tentan a piak kawmin ah thudongte tungah gen hi. Hih pen Miguel in ah Jesu kiangah mi a tunpih cil nai lo in ah ama sep dang zong tampi tak om lai hi. Tua ma tham lai-in hih Miguel in ah Jesu, tua ma Miguel i sep khat pen amah le a lawmpa Pedro in pawlpi mi honkhat le tua Montevideo khuapi kiu khat ah inn nei lo, om nading takpi nei lo, bangmah kikhualna mel zong a nei lo. hih ci gel a lauhuai phial. Tuate amah amah va pai ngiat in ah, a huh theih zah in huh in ah, a lawmpa tawh tua teng pan pawlpi mite hon khat in zong panpih in ah, a hih theih zah in hanciam, tua tengah amau i hanciamna tawh, amau i hanciamna le Pasian i ompihna tawh mi 21 hong kituiphum thei hi. Miguel in ah tua munah kum 27 sung tawntung a nasepna ah, ama i nasepna pan mi, ama, mi khat pen ama lainat phadiak khat pen om hi. Tua pa i min pen Walter a kici mipa khat in ah, tua pa pen dam lo in ah, zunkhum nei in ah, a pai nading khe zong nei nawn lo in, ADRA a cih tua hunah, tua munah huhna a ngenpa i hi. Amaute nih hong kitheih tak ciangin ah Miguel in ah Walter tawh Pasian thu sin khawmkhawm in ah, tua khit ciangin ah khatvei Sabbath ni khat Miguel Sabbath ni sermon ding a kigin a om laitakin ah Walter in thu hong dong in ah, Miguel aw, tuni sermon ding bangzah sawm na hiam ci-in ah dong hi. Tua leh Miguel in dawng kik in ah, ya, tuikhal votset tunga lim kisuang tangthu gen ding hi ing ci. Tua lim kisuang pen naupang khat in ah ninbung sungah nek ding bang hiam ci-a a zong lim ahi hi. Tua i gei-ah lai khat, dotna lai khat ki-at in ah, bang hangin thumthum na hiam cih ahi hi. Tua khit, tua thu zawh a dawn khit ciangin ah Miguel Lai Siangtho hong in ah Jesu in a nungzuite kiangah a gen ahi, Luka lian 9 neu 13 sung sim in ah, a nek ding un nek theih khat peuhpeuh pia un. Hih pen Jesu in a lum le ngasa tungah na lam a piansak mah a nungzuite kiangah thupiak ahi hi. Tua, a nuanna Miguel a kileh kik ciangin ah Walter in zong lai khat at saisai in ah, Walter aw, hih dan, Miguel aw, hih dan a kizang thei tak, na sermon a hih dan zang thei takpi ding na hia leh, hih ka lai-at pen na sermon a dingin hong pia ing ci-in ah tua lai pen pia in ah, Walter in zong, sorry, Miguel in zong ama i a sermon piakna tua lai, Walter lai piak pen sim in ah, pawlpi mite in khansa mahmah in ah kap uh hi. Walter in a lai gilh khit ciangin ah Miguel a piak pen hong sim ning. Tua banah Jesu in ah amaute tungah a khak dan dingin Walter in ah a gelhsak ahi, a gelhsak hi. Tua lai sungah note na thumthum uh hi. Ahi hang en dih un. Na kim le na paam vuah inn nei lo, nek ding nei lo, silh ding nei lo mi tampi om hi. Note in na tawlngak nading uh mun na nei uh a, an nek tui dawn nikten puansilh na nei uh hi. Hih bang teng a gen khit ciang ama tangthu tawmkhat gen beh lai in ah, ne in dawn in lam in diang in nuam ka sakpih lawm tampi ka nei ngei hi. Tu-in amaute in a haksatna uh thumpihpih uh hi. Ken bel bang thumthum, bang tautaupih na hi uh hiam ci-a ka dong hi ci. Aman tua banah kei hong en sin vua, zunkhum nei in, khe ka nei kei sia cih teng a gelh hi. Tua khit zawh a sawt lo in ah Walter in ah a nuntakna le a lungsim Pasian kiangah hong pia in ah kituiphumna nei hi. Walter in ama Pasian kiangah, Pasian a lungtang le a nuntakna a piak khit zawh kha khat le lang khit ciangin ah, aman ah leitung nuntakna panin ah hong nusia ta in ah, Walter in ah, leitung nuntakna, hih leitung gamah kikhenna hi hangin ah, vantung gamah ei Pasian nungzuite, ei Pasian thu-umte kimu kik veve ding hi hang ci-in ah, tua ngaihsut kawm le lungsim na sapipi le tua teng ngaihsun kawm tawh kihehnem hi. A tawpna ah, Miguel in ah, kum 2016 sung, quarter 13 Sabadell, Latiza pawlpi a dingin ah mission sumpi nong piak uh lungdam mahmah hi ci-in lungdam ko hi. Mission neu, tuni mission neu tua ciangin te lungdam. Khai le guai, tuni in ah leitung bup i dam mete. May kha kal nihna, nute ni ci-a ciapteh ni mete. Tuni Sabbath ni in ah ei mipi hizah, Topa biakinn siangtho sungah kikhawm thei manin ah Topa min phat masa hi hang. Hong pai mimal kim Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Tuni in ah nute in ah hun tawm khat hong la ding a, i hun paizia ding hong gen masa nuam hing. A masa pen in ah, Sasante unau in ah la hong sa ding a, tua la hong sak kikal in ah nupite in ah hih takah gual nih mete, hih lampi gual nih a, khat ta khat ta in ah hong kigual diaudiam ding a, tua kikal in ah hih takah cameraman te khat tua hong ding ding in ah, tua pan in ah sticker pia ding mete. Happy Mother's Day ci tua sticker pen hong kikatsak ding hi. Hih takah Awng Boih le Sasan in ah hong katsak ding hi. Tua khit ciangin ah tua hun sung in ah Sasante unau in ah la hong sa ding a, tua khit ciangin ah a kizom in ah, Huaikokte unau in hong sa ding in ah, tua khit ciangin ah hih takah ko primary class te in ah lasakna nei ding hi ung. Tuni in ah a diakdiak in ah, nidang tawh kum dang tawh kibang lo in ah mete, nute ni in ah i biakinn a etlawm nading ahi zongin ah, a hoih thei pen ding in ah, hiah inn mai-ah man kizaih theih nading in ah nu cih kammal lai hong atsak, hong zepsak, pak tawh hong zepsak ahi, Nu Zam Nu le Pa Sawm Lian te maw. Tuate tuni hong kikhawm thei kei ahi zongin ah Topa in ah amaute i kipiakkhiatna tungtawn in ah Topa in ah a zah tampi hong thuksak ta hen. Tua khit ciangin ah, tuni in ah hih takah, Happy Mother's Day ci-in ah sticker hong atsak ahi, hong piakhia Sasante innkuan mete, hiah Manthuahte innkuan tungah nakpi takin ah lungdamna ko hi hang. Amau hong piakkhiatna tungtawn in Topa in ah a zah tampi in hong thuksak ta hen. Tu in ah cameraman te ahi zongin ah lasa dingte khempeuh a mai-ah hong paito ding a, nute pen in ah khat hi khat hong kigual to ding a, hih gual khat ah 12 ta hong kigual detdet ding hi maw, 12 ta hong kigual to ding in ah, tua laitakin ah Sasante unau in ah la hong sa ding hi. Lasa ding khempeuh, Huaikokte unau ahi zongin ah a mai-ah ready takin ah nong om khol nading un ah Jesu min tawh hong sam ing. Sim lei a min bang ka pian ka tun sunggil pan, a ang sungah itna thak tawh pai bang hong pom a, a zu a ham thuakin ka tun nu kei hong kem a, tun nu itna bang dang sim lei a dang hong diam. Ka lungdamna thu gen zawh tuan hi lo. Tu ciang dongah nong kem thupi lua sa ing. Khang kum khuasawt ding sianin hong huai hen. Tunu kei nong itna ngilh ngei kei ning e. Zan khuasawt mai mit sing lo kei nong khim zel a, Bawi aw, Bawi aw, ci-in laikhum tungah nong zalsak. Silh le ten nong guan neih man hauh man hi loin, khuapi gua tawh tan bang ka kim nadingin aw. Ka lungdamna thu gen zawh tuan hi lo. Tu ciang dongah nong kem thupi lua sa ing. Khang kum khuasawt ding sianin hong huai hen. Tunu kei nong itna ngilh ngei kei ning e. Hello, hello. Topa aw, kei nong itna aw ka ngaihsut ciang, na gualzawhnate simsem hual ding ka hi lo hi. Ka hinkhua bawl hoihtu, ka makhua hong gelsaktu, ka tun ka zuate pa, vanglian pa pen na hi. Ka lungdamna thu gen zawh tuan hi lo. Tu ciang dongah nong kem thupi lua sa ing. Na khang kum khuasawt ding sianin hong huai hen. Tunu kei nong itna ngilh ngei kei ning e. Tunu kei nong itna tang bang ka damna hi. Hello. Nong it tunu. Kuaman bang tehpih thei ding om lo, Tonu nong itna lian lua e. Sen lai mom no tung pan kipan na von deihte nunkhum nang sung lo a, zan kim tak ciang musip thei lo laikhon tung pan nong ngawi den maw, kong it Tonu. Kong it Tonu, nau bang hong ngai ing, na von deihte lam bang hong huai lai in, tu le ta tawh ma ciang suan dong, khan kum sawt hong dampih lai aw. Na von deihte na hong khual man, nisa guah zuzi daitui thuak in, thum lo tau lo gim pipi in, khua ul sisan tawh na sem den maw, kong it Tonu. Na von deihte na hong khual man, a lim a al zong ne ngam dawn ngam lo. Na le sa thuak zong zatui za ha ne ngam dawn ngam lo, Tonu nong itna lian lua e. Kong it Tonu, mu bang hong ngai ing, na von deihte lam bang hong huai lai in, tu le ta tawh ma ciang suan dong, khan kum sawt hong dampih lai aw. Tu-in ah, naupangte a dingin ah video tawm khat cik lak pang ni maw, tua khit ciangin ah primary class te in ah lasak nang nei ding hi maw. Tua primary class te lasak khit ciangin ah siapa in ah nu khempeuh a dingin ah thungetsak nang neisak ding hi. Tua ciangin ah den a kong gen laitakin ah ka mangngilh ahi hiah, i nunga pa hoih mahmah hong suansak pen Bawibawi le khangnote hong piakhia ding mah in ah, a piakhia mimal kim Topa'n thupha pia kim ciat ta hen. Nu ken na ngai ua. Senlim a bang hong tap ka sen tunu, cik ciang nungak kong nilh thei diam? Na ang nunkhum von deite kial bang a khanna, sengual tawh tan bang kim nading, sensin thu an hong muam, kum sawt tang bang hong dam in aw tu aw. Nu ken hong it. Nu ken hong it ua. Nu lungdam. Na khempeuh hong hihsak, lai hong hilh, na hong leisak, nang hong ngai. Nu aw, nang kep ka lungdam. Nu hong ngai mahmah ing. Nu ken hong ngai lua. Nu ken hong ngai. Nu ken hong ngai. Nu ken hong ngai. Nu ken hong ngai. Nu ken ngai. Nu ken hong ngai. Nu ken hong ngai. Nu ken hong ngai. Happy Mother's Day! I love you, Mommy. I love you, Mommy. Happy Mother's Day! Bye bye. Mangpu, Mangpu lamal. Tunu itna pen. Bye bye. Ka von deih aw na tunu kong itna cikmah hunin nong thuk zo kei zongin, ka tunnem itna nong telsiam nak leh na tunu lungkim lel ing. Nu aw, nong itna ngilh ngei kei ning. Na ang nunkhum tui khuaizu sang khum zaw lai. Nu aw, nong itna kong thuk zo kei zong, thu hong ngetsak ning, sianin lum bang hong sung hen. Ka tunnem aw, itna le nong kennate lian lua, hong thuk zo ngei kei ning. Kum sawt tang bang hong dampih in tunnem aw. Ka pham nuah ciang kisik panin nau bang na kah sangin tang bang ka dam sungin, ka thu hong mangin hong khasiatsak kei lecin ka si nuam ding hi. Nu aw, nong itna ngilh ngei kei ning. Na ang nunkhum tui khuaizu sang khum zaw lai. Nu aw, nong i vek a sa ni mate, i nute phawk hang mate, sakhawm lai ni khat vei. Nu nong itna ngilh ngei kei ning, na ang nung kumtui khuaizu sang kum zaw lai. Nu nong itna kong thuk zo kei zong, thu hong etsak in, sian in lungtang hong sum hen. Siapa in ah nupite a dingin ah thungetsak na neisak ding hi. Vanglian koteng it tawntung Topa Pasian, nu itnate le nute itnate Topa Lai Siangtho nong gente mah bangin, tuni a hih tengah hong ding nute Topa nangmah khut sungah ap hi ung. Nangmah itna a pulak thei nute hong suaksak in. Nangmah itna a pulak thei tate tungah deihsakna tawh hilh nute hong suaksak in. Tate pil nadingin deih a panpih nute hong suaksak in. Pawlpi a nuamsak nute Topa hong suaksak in. Pasalte dingin Topa inn belhtham muantham ahihna a lak thei nute hong suaksak in. A vaktha tate adingin Topa inn a zuan nuamsak itna a lak thei nute zong Topa hong suaksak in. Na kha pumpi adingin nute Topa manpha ahih mah bangin tuni na hih nute thupha hong piaksak inla, vantung panin nangmah in tate nong guansuk a, kep ding khoi dingte nong apte Topa ni khat ni ciangin nangmah gam hong ciahpih ding nute zong suaksak in. Tuni a kipan Topa hong pai ding hun tampite tak sungah Topa nute tavuan tampi tak om hi Topa, tate gilkialna vak ding ahi zongin, tate lunglen hun tak ciang a tutpih a khawlpih a paupih ding ahi zongin, tate tavaih zia guallelhna an thuah tak Topa panpih ding a domkang ding a hansanna pia ding nute ahi zongin, ni khat ni ciang Topa nangmah gam kong lut tak ciangin hih nute hangin Topa mi tampi takte na gupna ngah a, mi tampi takte nang bagan gum a Topa mi tampi hong ciahpih thei nute a suak dingin amaute thupha nong piak dingin Jesu min suang kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Gamdai takin a i tutnate ah pai kik ni maw? Nute action piah dingte ding suak ni maw? Tuni in ah mate, kong gen nop un ah nupi lam panin ah maw. Tuni in ah nute ni in ah mate, nute a tuam in ah letsong kipia nawn lo in ah, tuni a kong ten khempeuh uh pen nute letsong a kipia hi maw. Tuni a hong kiteng khempeuh maw, tua cih zong zasak nuam ing ei. Mangpu a lamal zong khahsak o maw, hehpihna tawh. Tu-in ah naupangte tung panin ah, naupang a neute maw, tung panin ah i action lahna khat ngai lai ni. Khutbetna tawh muak ziazia ni. Naupang a dangte zong maw, hiah a sente. Hello, hello. Lun Sangpi, na nu in bang meh duh pen? Thei lo. Zunnu, bang na cih ciang na nu lungdam a le? Ka cimante. Tua ciangin ah, Liannu, na nu in ah maw bang meh duh pen? Thei lo. Tua ciangin ah, a nu pen uisan khol lo hi dia maw? Tua le Luncing, na nu in bang meh duh pen? Ankang. Ankang. Pi Mung, i bang na cih ciang na nu lungdam a? Thu ka mante. Thu na mante nu nu lungdam mate. Muansang, na nu in bang deih pen a umna? Thei lo. Kua in ah nunu deih pen thei? Bawi Niang, na nu in bang deih pen na thei na? Thei lo. Tun kam ngah ci ding maw, action tawh maw, na nu le na pa ci vo leh, na nu le na pa a kipak nadingin gamta inla, na pianna nu lungdamsak in. Paunak a lian 23, a neu 25. Tawinu, Muangmuang, action sin teng pai vo, Sunday ni-a sin teng pel lo pai vo maw. Huaihuaite, nunute. He, Sunday ni-a se pai, Sian Khual zong pai. A nungah pai ding huai. Kuamah in mate hun sau ci kei ni mate, i tate in ah hong itna uh hong khang tektek nading i deihna hi zaw ei maw. Mommy, mommy, you love me, you hug me, you help me. I love you, mommy. I love you, mommy. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Mommy, mommy, you love me, you hug me, you help me. I love you, mommy. I love you, mommy. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Mommy, mommy, you love me, you hug me, you help me. I love you, mommy. I love you, mommy. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Lungdam mahmah ei, tuni-in mate hih bangin ah nute ni a picin theih nadingin ah hong pau en khempeuh tungah lungdam. Tua khit tak ciangin ah diakdiakin ah mate khat veng gen nuam lai ing hia. Tuni-in ah cihtak ta kei le maw, kikhop tawh ciangin na zong maw, i an a lim thei pen ka siam tawp vua ka bawl uh a lim khia mahmah ding, tua zong gilvah taka ne ding maw, a lahsa hi lo a wahsa ne dingin ah. Tua ciangin ah, hih paak pen mate Bawibawi in ah a nu a itna le hih taka om nu khempeuh a itna tawh Bawibawi hong piakkhiat hi in ah, hong bawlsak khangnote ahi zongin ah inn mai-ah mate hong piakhia U Zam Nu le hong bawlkhiatsak U Zam Nu a kipan a lawm a huh khempeuh tuni-in ah nupite min tawh a thakin ah lungdam hong kiko phapha hi. Maikum nute ni ciangin zong nute khempeuh khat zong pelem lo-in ah a cidam kim din Topa'n a thakin ah thupha hong pia lai ta hen. I vekpi-in na dai unla, Sabbath School hun zawh lungdam kohna ken nei ning. Siangtho a vanglian kong biak uh Topa, lungdam hong ko ung. Tuni nangma Sabbath siangtho ni-in na tanote ahi zong kaituahin, nangma thusinnate ahi zongin, Topa nute pahtawina hunte ahi zongin, Topa nangmah in ah ka hunte uh a patna pan laizang a tawpna dong hong gualzawhpih a, nong tonpihnate hangin na min siangtho kong phat uh hi. Ka neih lai uh hunte khempeuh ah nangma Kha Siangtho nong ompih inla, nangma deihna bangin gualzawhnate hong ngahsakin, hih biakinn ka paina uh hangin nangmah tawh kinaizuakna le nangmah tawh Topa kilawmtat zawknate a ngah thei ding le nu le pate a siam dingin nangmah na thupha mimal kim nong ngahsak ding uh tiin ka Gumpa Jesu min suangin lungdam ko-in kong ki-ap ung, sang vanglianpa Pasian aw. Amen. Kha le Upa Pang Kam in ah thuzak salang nei pang ning in ah. Nung in ah nominating committee tu in ah a teel teng uh a kip hi nai lo maw? Amau suggestion in ah tua pen pawlpi bup mai-ah kikipsak ding in nipi nih hun la ding. Tua nipi nih hun sung in ah a nungah na en suk unla, upa ding kua teng kua teng hi a, head deacon, head deaconess a kiguat suk diudeu in, tua teng pen na en unla, tua ci zek leh, tua ci zaw leh, ciam leh, kei a chairman in kei lai tereng pua lecin ken dik kik ding maw? In ah hi hoih lel lei cih leh lah, June kha ni 2 teh kikipsak ding mate. In tua ding hoih in ah tua hong sak masa ning in ah, tua khit teh kong zaksak nop, naupangte camp pai ding, native camp pai ding, kum 9 pan 15 kikalte a min kuamah lang pia ngei lo ahih manin tun na camp code ding hong tung ta in ah, tua pen hih pan a registration i bawl kei leh camp ah kimawk lut thei lo. Mangkangte program in, ei Zo program le, ei hun level a phual tu takte zong kihih thei le piang le le, mi tawh kitakte pen online ahih leh lah online hi ziau. A camp code na bang tung ta, 15, numei 13, pasal 12, kum 9 pan 15. In ah a pai nuamnuam leh nu le pate na deihsak leh tua teng min sen hong tuan lecin ken na lutsak ding in, tua khit teh amau transportation nu le pan puak ding maw, pawlpi in puak ding maw ci zong kikup lai in kul toto ding maw? In ah tutpih lo ding takte puak ding nusia ding in ah, i camppi tak ciangah en manawh ding, tua a pai diudeu ding hi. Tua pen hong sak kol ing in ah tua hoih takin ah attention na pia un, tua kei leh zekai leng naupangte puak zo leng ah, tua khit tak registration bawl thei leng, hua tengah pen sum bei lo ding ah a lut kingkeng ding ahi ve. I ang i tate i muan kei leh lah puak lo ding. Gaimunte bang amau bel registration bawl khin sitset, a lut ding zah amau lut khin sitset, buaina om lo hi tengah, kuamah min pia lo ciang ken bangbang hong hi thei tuan lo. In nung piak uh leh ken na lutsak ding hing cih tua hong sak ngei. Ale, damtek hiam pawlpi mite? Hei, dam lo maw? Hei, dam maw? Khai leh, tuni leng la, Pa Paupui hong kikhawm lo maw le? Pa Paupui kikhawm lo. Ai ve, in a pualam om hi vak ei. Ei, hih lai-ah keynote set kei uh ei. In ah, online panin ah kithuza uh in Sabbath hong mang nu ei ci-in ah, ei tawh biakpiakna hong pia khawm thei hi a, Nu Vungte, Pa Puiate innkuan tungah lungdam hang. Tua bek tham lo tuni Sabbath ni maw, nute ni la hi, Sabbath ni la hi, nute pahtawina hun nuamtakin ah hong bawl nute, mate, nute khempeuh, makaite khempeuh tungah nakpi takin lungdam hang. Tua bek tham lo in ah hih lai munah Bawibawi zong, mate, Bawibawi zong pil mawk ei. Tua ciangin ah hih lai munah hong zepsak, man kizaih nadingah hong zepsak, U Sawm Liante innkuan, Nu Zam nute maw. Nu dena man na kizaih khit uh hangah ko zingsang tungah ko ka kizaih patsa uh e. No zekai lua maw. In nuam mahmah ung ei. Hai le. Hih lai munah Lai Siangtho Isaiah a lian 49 a neu 15 i et tak ciangin ah Pasian i itna a zom nute itna hi ve. Maw, kuamah itna tawh tehkak lo Lai Siangtho in. Nute itna, Pasian itna tawh bek na kitehkak maw, tua hi in ah, a nute in ah bangzah ta in ah itna nei hiam maw, tuni in ah, tua bek tham lo amau zong, tuni in ah amaute i hong itna hong lakkhia ziahziah ahih manin ah nute zong i vekpi in ah zahtakna i pia a, cidam khansau in ah, kum sim maw nidang ciangin zong, nute itna zahtakna pahtawina a bawl thei zel dingin ah, nute khempeuh zong Topa in ah cidamna thupha hong pia ta hen. In thuzaksak ding om khol kei, bulletin ah en in ah, tua ciangin ah, dena siapa i thugen pen thupi mahmah maw, i camp vai pen bel, min seyen puak ciat ni maw, puak ciat in ah i camp pen i pai kim thei ding na hanciam ni. In tua hi in ah, tu in ah, Topa i zahtakna in ah, khuk udin in ah, kei tawh thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim vantung kote biak Topa Pasian. Topa, kote a hoih lo pipi mah in nangmah hoihna in hong khuh zel in, Kal khat sung tawntung ahi zongin Topa kote sepna bawlna gamtatna sangkahnate khempeuh ah nong cing nong kem a, na Sabbath ni siangthote hoihtakin hong zangsak kik zel na hi mah Topa, lungdam thu kong ko uh hi. Tua bek tham lo Topa, tuni-in na Sabbath ni siangthote nuamtakin ka zat theih bek uh tham lo in ah, kote i pianna nute pahtawina dingin Topa hunte zong nong zangsak a, nupite vaihawmna tawh pahtawinate nong bawlsak theih manin lungdam thu kong ko uh hi. Nute in zong tate bangzah hong it cih hong lahkhiatna tawh kizui in ahi zongin, tate in zong nu aw, kote kong it uh hi ci-in a pulakna kammalte Topa, nangmah in hong kipsak inla, nu le tate kikalah itna a kip semsem dingin Topa, hih biakpiakna, hih nute pahtawina mawkna suak lo dingin nangmah in thupha tawh hong phungvuhsak ta in. Tua bek tham lo in ah, amaute kipiakkhiatna tungtawn in ah, itna lahna bek hi lo in Topa, aw, nek ding hong bawlkhiatnate hang zong Topa, nute hang zong, nute tungah zong lungdam thu kong ko lai uh hi. Topa, nangmah in nute khempeuh thupha hong piaksak lai ta in. Tua bek tham lo in ah pawlpi sungah a dam lo a omte khempeuh Topa, a diakdiak in ah, Nu Vung Boih ahi zongin, Peter Mang Pu ahi zong Topa, amaute lupmun ngak in om lo ahihte uh hangin ah, Nu Vung Boih zong Topa hong kikhop zawh hangin ama i tungah damlohnate a omna tungtawnin Topa, nangmah in ah Sabbath ni-a na thupha na buahte lak panin ah damna amaute tungah hong tungsak ta in. Topa, tua bek tham lo in ah, kum thak sungah a dingin pawlpi makai ding panmun zong Topa ka kigual khin uh hi. Hih lai munah kiteel nominating committee-te teel tavuan neite khempeuh zong Topa, nangman thupha hong piaksak inla, amaute i panmunte ah sepzawh bawlzawhna ahi zongin, sepzawh bawlzawh nading Topa cidamna thahnate zongin, ngaihsut siamnate zongin, pawlpi a dingin ah phattuamna a pia zo takpi tavuan neite khempeuh zong Topa, nangman ah thupha hong piaksak lai ta in. Topa, tua bek tham loin tuni in ah nangma kammal tawh hanthotna hong pia dingte ahi zongin, nangma mai-ah kote tanga a ding ding, a gamtang ding, a kampau ding, nangma phat dingte khempeuh nangma minthanna hong zatsak inla, nangmah tawh kinai semsemnate le kawhza a ngaite a ding zong Topa, nangmah tawh aw kinainate le kiphungvuhnate hong suaksak lai ta in. Biakpiaknate khempeuh Topa, nangman hong nawngkaisak thei ding dawimangpa i vangliatna tuamtuamte khempeuh pan hong dalsak inla, nangma minthanna le nangma thute kitangkonate suak in, a nawngkai thei ahi Topa, naupang gamlumna le kim le paam le a sung a pua panin ah a lauhuai patauhna tuamtuamte tawh kipel in, nangman nuamtakin nong zawhpih ding utin, nong ompihsate lungdam thu ko kawmin ka hun ka vaite khempeuh uh zong apin, mawh nang suah nang nei lo ka Topa Jesu min suangin hih thute kong ngen hi, vantung kote biak Topa Pasian aw. Kote hong thumna hong ngai Topa, ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Amen. A le, la makaite maw, i hunte a banbanin ah a zomto ni ei leh. Hello. Sabbath. Nuam ei mate, nute ni lai hi, Sabbath ni lai hi na, tu-in ah nute itnate i man khit ciang mate, Pasian phatna biakna lamah pai hi ni na. ZBC 395. I vekpi in din lamin sa ni maw. tawh Pasian min phat lai ni. Hello. Happy Sabbath. Happy Mother's Day. A mai-ah thu gen kei ning ka cih leh, tuni Happy Mother's Day ni hi ciangah, bangbang hi leh thupha hi cia a let kha ni nge. Sumpi ding hanthotna dan hi ngei. I simsasa sim lo ni na, a dang khat sim ning maw. Matthai a gol 7, a neu 12na. Tua ahih manin note tungah hong kibawl ding na deih bangun midangte tungah na bawl un. Lai Siangtho simna Topa'n thupha pia ta hen. Note hong kibawl ding na ut mah bangin midangte tungah na bawl un ci. Tua ahih manin sum tawm hong kipia leh na ut hia, tam kipia leh na ut hia? Tam kipia leh ut maw. Tua ahih ciangin a kua a kua hi zongin Topa'n eite thupha hong pia, USA gam pen ei pilna, ei hauna tawh a pai ding ci leh a dik kei bel a pai zo lo ding hi maw. No teng bel a hau zong um kha ding a, a pil zong um kha ding na. Ahih hang a tamzaw pen ei pilna le ei siamna, ei hauna tawh USA gam a pai ding ci leh kuamah a tung zo lo ding kihi hi. Ahi hangin Topa i hong hehpihna tawh, hehpihna hanga USA kitung ahi hi. Tuni i Kawlgam ah Kawlte bang tan cuai ta thei, kari cuai ta thei, Kawlgam USA a pai nuam a pai thei lo mi tampi um hi. Ahi hang Topa in eite kiniamkhiatna pana refugee ci cianga kiniamkhiatna taktak hi. Tua ahih manin refugee dokhate tun ei teng bel bang i ci tam thei lo maw. Kawlgam a dokhate taktak pen Zakhainte hi, tun Zakhainte i umdan kihehpih huai mahmah hi. Ei teng zong tun ei bang i ci tam thei lo maw. USA te kiangah refugee ka hi ci leng hihte bel ci khat a minung mu ding hi maw. Tua ahih manin Pasian in kiniamkhiatna pana hong lamto ahih manin Topa USA i tun cianga Topa in hong deihna bang ahi hiam? Kawlgam a te maw, tua hi kei leh i Pasian nasemte maw, i biakinn a ding maw, tun Vaibai hong i lawmte in tawmtawm gen kei aw. Vaibai hong kei hong kia hi ciangin pawlpi in a tamzaw pen hih pawl, hih biakinn pen neu kisa, gamla kisa, kideih nawn lo. Ahih manin bang kisam hiam cih leh i sumpi hat ding, building fund hat ding kisam hi. Tui i sum, tui i letsi a ci ni tawh biakinn i deihna tua hi kei leh Tulsa center laitak lei ding ci leh a kilei zo lo ding, a kikawm zo lo ding dinmun ahi hi. Tua ahih manin biakinn thah na deih a, biakinn gol na deih a, ahih leh Pasian nasem nading a gol a tai na deih a na hih leh sumpi ahi zongin piakkhiatna limlim tampi piak ding kisam hi hi. Tun hih biakinn gamla a tuamtuam i cih hangin i sumpi in bangmah tan nai lo ahih manin sumpi i hat mahmah ding kisam ahi hi. Tua khit ciangin kisam hi ta kong gen hi, gelkhial om leh kimaisak ni maw. Hih Tulsa pawlpi pen nidang lai-a a piancil hong gen ning tawmcik hi. Kimpute na ni kikhawm, mi kitam lo. In sia zong kinei lo, pawlpi dangte in hong simmawh mahmah a, hong ko mahmah ahi hi. No pawlpi sia zong nei lo, bang kibang ci khop uh nei a, bang ci nei uh a ci dan khat a, min hong ko zel, hong ko zel. Tua hi ciangin 2009, 2008, 2010, mi ki-um lo. Khasiat huai mahmah hi. Tua hi ciangin appointment hi zongin, a bang hi zongin, i pau thei lo, i lai thei lo, i ham thei lo, i mawtaw nei lo, tua hi ciangin pawlpi dang, pawlpi dang ah kibel mang siang hi. Tun Pasian hehpihna tawh tukum, nungkum, kumkik mi hong kitam ta hi ciangin, tun i siapa uh, Sia Dal Mang, Doctor Dal Mang pen a ut lopi pia a kisam hi hi nidang a maw. Tun Kim Pheta Paul in bangci, Kuamah siapa maipha zong a gen hi lo, kuamah zong maipha a si gu a si ten cun a piau lai mah no. Tua mah bangin i pawlpi sungah hi zongin, kulai kulai hi zongin, i makaite kuakua hi zongin, tun i lakah a siammaw pen a nau pen cimi ni koi ci dia. Khat pen in makai ahi zongin, tua makai pen Pasian le mipi in i tel hi leh limtaka a tan a tam a tun dong limtaka i zuih ding kisam ahi hi. Tua ahih manin Pastor Dan Mang pen North Carolina pana a ut loh pipi a kisam ahi a, tun ahi hangin tun kimkhette pawl in Pastor Dan Mang ka deih nawn kei hi ci tawh pawl zong a i um kha ding hi. Ka thei, i um hi ka cihna bel hi kei maw, i um kha ding hi. Ahi zongin bangbang hi zongin i makaite limlim i thupisak ding, i zuih ding kisam ahi hi. Matthew a gol 13na sungah en leng, thum lina en leng, no in na makaite uh thu khempeuh na nung un ci ahi hi. Tua ahih manin i makai a dikah bel pawlpi sung ci leh pawlpi sungah pen bangmah gelh ding kisam lo hi. Pawlpi makaite, pawlpi nupite, zu lamkaite, a lamkai i khan ahih leh ei man kugah khan de sui, kugah bel kawngkawng li, li li sa sa ne i zuih ding thupi hi. Tua ahih manin tun pawlpi zong mi kitam ta ahih manin phoih ning kisuh sawm ding dan ding khat zong i ki-um thei kha zel maw. Hih pen phoih nih, pawlpi nih i suah loh nadingin hih pen ken a nung i tawng pan le hong gen nuam ing, bang hiam cih leh tun pawlpi dang Full Gospel te hi zongin, Full Gospel te hi maw, Far East te hi zong a tuamtuam hi zong pawl nih kikhen ta, ei zong kikhen ni cih dan te pawl, mi zong kikhen hi a bang thupi a cih, tua bang i kikhen loh ding, meivah kihi kingkeng lo hi. Tua ahih manin pawlpi nih i hih loh nading, hih pawlpi pen biakinn sungah kita nawn kei i ci ahih leh biakinn a gual i sui nadingah sumpi tampipi i piak ding kisam in ah, cikmah Seven Day Tulsa te kek nih i suh loh ding hih pen Pasian min tawh hong thum nuam hing. Tua ahih manin tun kek nih kisuah ding kingah mah, kek thum kisuah ding kingah mah. Ahi hangin hih pen leitung i deihna ahih manin Pasian i minthanna hi lo ding. Tua ahih manin i Kawlgam ah kikhen zo, i kikhen ciangah bangci, ei a pawlpi a Seven Day, Seven Day unau nangawn zong i kikhen ciang kek nih suh ciangah kiho nawn lo kihi hi. Ka khua bangah zadah kei ni maw, Seven Day Mission le Seven Day Conference om hi. Unau nangawn zong kidel mawk ahi ve. Tua ciangah hih Pasian biakna hi nawn lo hi. Tua ahih manin leitung ci le sa deihna ahih manin kikhen ding cih pen ahi thei lo, i hih lo ding, i ngaihsut lo ding, hong thum nuam mahmah hing. Tua ahih manin pawlpi sia hi zongin, tun pawlpi makai thakte hi zongin, a luite hi zong kuakua hi a, pawlpi makai i ci ahih leh limtaka ei man i teel uh, ei man i deih uh Pasian in pha a sak man a, Pasian in pha a sak kei leh kuamah makai uh tung thei lo hi. Tua ahih manin makai hong kici ahih leh mipi in kiteel in Pasian in sathau nuih ahih manin tua pawlpi in kiteel, makaite hong kiteel thak dingte zong limtaka i panpih ding kisam hi. Mihing i cih ciangah makai cih pen kei bang makai ngai lo ka hih ciangah a siam ngai lo, a siam lo ka hi ve. Ahi hangah na siam kei tua na ci, tua ci sangin tua, aw, Pa Thang Hawl Thang aw, tua bang hi leh hoih lo ding maw i cih a i pan ta hi leh kihal hi. Tua hi ciangin hih Tulsa Seven Day te Pasian lam hi zong leitung lam i hat nadingin number one ah Pasian lam ah biakpiakna hat ding, sum le pai hat ding, tua hi ciangah i makai khempeuh limtaka i zahtak ding ci hong gen nuam ing. Tua ahih manin Matthew a gol 7 a neu 13na, note bangci hong kihih leh na ut uh hiam? Tua ahih mah bangin no in zong midangte na hih masa un ci maw? Na hih nunung un ci hi lo, na hih masa un ci ve. Note hong kibangci bawl leh na ut uh hiam? Tua mah bangin midangte na hih masa un ci tangtang hi ve. Amah nong bawl ciangin nangin na thuk kik in ci hi lo, nangin na hih masa tangtang in ci hi ve. Tua ahih manin Topa ading en zong sum 10 le 100 hong kipia leh 100 pen a kiteel ding hi. Tua ahih manin piakkhiatna a tampi pia ni, biakpiakna a gual a lianpi i neih theih nadingin sumpi tampi pia ni, Pasian nasemte tampi i sawl zawh nading, i sum tampi in na sep zawh nadingin sum tampi pia ni ci-in siam lo pumpum a kong hanthawn ni, lungdam ei le. Hello. ZBC 271, Kutkuak masuan ding maw cih sa ni. I vekpi in ding ni. Sumpi am ni. ခပ်ကျိုလုံးကို တစ်ခုလုံးကို ဖန်ဆင်းပိုင်တတ်တော်မူသော ကျွန်တော်တို့ ကိုးကွယ်ခိုလှုံသော ဖဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ဥပုသ်တော်နေ့၌ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ရှေ့မှာ ကိုယ်တော်ရှင်ကို ကိုးကွယ်ဖို့ ရောက်လာကြတဲ့သူအားလုံးအပေါ် ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းချီးမင်္ဂလာ ပေးသနားတော်မူပါ။ အာမင်။ ကိုယ်တော်ရှင် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့၌ ပါလာသော အပြစ်အနာအဆာ လုံးစုံတို့ကို ကိုယ်တော်ရှင် ငြိမ်းချမ်းရေး ပေးတော်မူပါ။ စိတ်ချမ်းသာခြင်း ပေးတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရှင် ကျွန်တော်တို့ လှူအပ်သော အလှူငွေများကို ကိုယ်တော်ရှင် အသုံးပြုသနားတော်မူမည်အကြောင်း သခင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ မဟာနာမ၌ ဤအလှူငွေများကို ဆက်ကပ်အပ်နှံပါ၏ ဖဘုရားသခင်။ အာမင်။ Ok, tuni bang ni ahi? Sabbath ni, tua khit teh bang hi lai? Hei, nute ni mate. A ithuai nute ni mate, tuni Topa in ah thupha tampi hong piak ni mate. Tun naupangte i banga sumpi dong ding, nungak a dongte dongsak nawn lo ding. Khol lo, kua ci ding hiam? Sangnu tawh, Biaklian tawh, Tuangboih maw? Muangmuang. Muangmuang tawh, na khol lo. A nau min bang? Tawinu tawh amau teng li dongsak ni maw? Hia tengah na la vo maw? A dang tengin hi lam ngen ding maw? Ke gen samsam ding. Tuni en bang tangthu gen ding i hiam cih leh, tu zingsanga na Lai Siangtho uh Paunak a lian 23, a neu 22 i vek kei ni ci deh. Na pianna ci sin vua le, na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Mate, Lai Siangtho in zong i piankhiatna hi, i pate bangci ding ci ahi? A thu uh mang ding, hong gen thute mang ding, Pasian thu tawh a kilehbulh kei nak leh i pate thu mang ding hi. A nihna, i nute a teek cianga simmawh thei lo ding. I nute a kum hong tam ciang, a mel a hoih nawn lo ciang, a ha khawng uh hong om nawn lo ciang, mate, tua ciang an khawng a nek theih nawn lo ciang, ahi zong bangmah sep theih nawn lo ciang, simmawh lo ding, enkhial lo ding, ci-a Lai Siangtho zong hilh mate. Ke tua le, Lai Siangtho sungah Pasian in ah ama thu a mang mite it in ah, thu mang lote ahih leh aman it lo. Tua dan mah Pasian i thugen a mang lo a, a thusim lo a, cikhuam a suak kua hi? Na thei uh hia? Cikhuam a suak na thei uh hia? Lot i a zi mate, Pasian in ah, vantung mite tungah thu hilh in ah, tai ding, nung le hei lo ding mate, na nung le hei lo ding, tai suak ding ci-in ah Pasian i gen ahi hang amau na thusim lo. A dang tengin thusim in amau suakta. A nu in ah, Pasian in tai suak ding, nung le hei lo ding a ci hangin ah ci-in, thu mang lo e Pasian i ci pen na thusim lo ahih ciangah a nung le hei le bang suak ahi? He, sal i a khuam suak hi maw? I mehte suak ahi ve, i meh laka i khah cite suak hi. Tua dan mah a maw, tun leitungah a piang taktak thu maw, tuma kum 40 lai-ah a piang tu hun lianah zong om lai hi ci maw. Tua tangthu pen bang hiam cih leh, a pianna amah a nu thu tangval lua. Indonesia gamah maw, Indonesia gamah i a piang taktak hi-in ah, tua Indonesia gam sungah, Sumatra kici, banga tuikulh island khat om hi maw. Tua gei-ah tua lim pen tu dong a om lai hi ci maw. Ya Sia Thang No in hong lak ding. Na en leu cin maw. Tua om hi ci. Tua, en di ve vua le hia na en vo. No a lamah kilakna hia lamah. Hei, hia bang limah na um mawh vua? He mi, a koici dan ahi? A lum maw, a tum maw, bang dan ahi? He, mite kisik dingin ah, i khukdin ciang Topa kiangah i kisik ciang ahi zong, ahi ciangah khukdin in ah tua a bok tawh kibang ahi ve. Tuate a banah bang om lai hiam en ni maw? He. Den ai cih hia island ai ve, island ah tun tui tungah tua dan hi lian dan a om hi ci. Maw, he, tuate hia a tungnung penpen ah na en leu cin, sipainte maw, tua ciang hia mipa, tuate a nuai ah hia khauhualte zong a khau dan mah a om binbin na mu hia. Hiate pen suang ahi ve. Bang hangin hia bang piang thei hiam cih gen ni maw. Ke, hia na en kawmkawm un la hi lam hong nga ding. Maw. Ke, ngen vo le. Nidang in ah ci, tuma kum 40 lai-a, Indonesia nu, pasal khat om hi ci, tua pa a min pen Maling Kudang ci maw, a min tua hi in ah, amah pen bang ci hiam cih leh, a pianna a nu pen a teek ciangah aman khoi nuam lo, a mel hoihsa nawn lo, mi lakah maizumpih nuam lo. Maw, tua ahih manah amah hia dan a piang ahi ve. Maw, tua tangthu gen ding. Amau pen ci, a nu tawh a pa tawh amah tawh om hi ci. Hong ngen vo maw, hiah ngen vo maw. Ken nong et uh teh bek ken nuamsa. Tua ciangah tua amau teng thum om in tuate amah pen kum 2 kum 3 khawng pau zong pau siang thei nai lo a, a pa in sihsan hi ci. A pa in a sihsan ciangah amah a nu tawh bek om. A nu tawh bek om ciangin ah a nu in ah a ta it lua a vak nading, a pa la